sellega rohviga lennab. Praegu on pool ka. Alla poole. Ei, ma lihtsalt ei suutnud nii vähe keerata. Tõial natuke tõmbles. See kiirusega muutub nii appavalt. Ühesõnaga, selle probiga on nüüd samasugune, nagu oli see esimene. Et tunda, et veab iga pöördega. Jaa, ja lendab ise, näed, aegiselt lendab ka. Ilusti otse. Kurat ikka veab suure kiirusega alla. Mida ei ole? Ja ma pean ikka... Ei. Ma pean veel keerama maatele nurkse üle. Ma keerasin juba vähemalt läks ja tõmbalin. Aga ikkagi ei. Aga see on poole kaasiga jumala okei. Poole kaasiga jumala okei. Joo. Yle puolelle olisi tähän niin lennä. Pyörantika on tehty. Siis tahaks natuke mulli üle. Saad sa tüksu või... Trimmi üle. See tähendab siis alla sikutada. Tähendab... jah. Siis elevaator. Ja natuke. Üks veel. Nüüd ei pea nagu eriti midagi tegema.